Salut Dor, tudou, mon rabat gonnard. Bon, ober a ran vidéo prime à prime pegur e courtemont et mon penem gavet un nebeut defiozo a mateze o va vidéo diweza se tu poen braz e wadin ober inan. Lois le bot e o va an o, tar naontek a viz gwengolo naontek kant pemzek e mamp, hag a bet nebeut e vo kroget gant emgant ar champagne. Bon, daoudin lavaret da gentan e ya ket refal ar jeu gant in, pa den desioumant emañ didrouz ur bour, bem nonz, e la bour start tu da gompagniounez da gempenenchou a bouzelennou evit an taol braz hag az lebe a grid, skuiz e vezon draz e zo sur, hag pel o deus davon beptol, men nem glemont ket kalz memes tra pegur pa tistron deus a labor tro diveranter deus a mintin eve echu davad ganto o nonz vez labor hag e teon neue da gousket a gal a reon jom d'ober teit tom kemen a mar a plejadur deo. Fin kousket giz mar helon tive pegur dervintin da skouer ez on be mediunet en un taol gant ur potarn kouezet war a vor tehet em eus kuit buan e kreiz an douarou hag em eus kontet en ur berri amzer. Unan, dao, tri, pevar, pum, c'hwer, seiz, ugen aneo o tisken war a vor hag goude an tarzat em eus klevet ez eus c'hoaz daouzen deus an eiz a pevar ugen gwalaouzet. Mos e mantrao, war an tal ben. Ah, red din kontadeor me bestra en dra, roet e vo ur prof tar zoudardet bremaik, daou vo din reiñ da bepini e ini, me gortozet em eus ar honor evit dispaga unan da c'houzout petra eo, un doare unboxing a vo gret gant in, hag emi chans e vo boad lipou seletaze eus ar paket gant paper forzh pegemen. Allez, klasket e vo gwelet peta zo en di a barz neue. Setu taoulon me stout ar paper on ma doue. Diskouez ar an dor. Erion ket boad lipou sa vo roet da zoudradet. Kuntili bosser, ya, zur. Kuntili bosser evit tout gofar german et par rankint lan mat varno. Me a zet o deus ar penou braz, mateze en c'heller ket em zervich a feson eus ar vusulioù gant ar baionet er bouzelennou. Hag e sor evo gant kuntili bosser, ha ne ket brao a vue. Han evo ket gwall laouen ar zoudradet en melar dor. E ya, un despet d'ar brezel, jom ra atao e koustians pep den, un dra benag, hag a lakanean da gila dirag o berouzo, a diwadi un den, evel ma tiwader an nor. Setu betek peler e c'hell disken tud hag a lare maint sevenet. Fei, kalon vat dior hol tudou, hag a ben nebeut emi chans. Ken a vo.